Oke Google. Oke Google. Bintang bisa. Jadi ini ngapain nih gue di sini? Kenapa datang korak? Apa yang mau dicurahin? Ini cara apaan sih? Oke Google, kenapa Cak Sogi Madura ada di Surabaya? Saya nggak mengerti. Oke Google, Cak Sogi Surabaya. Pertanyaan, ya nanti kita jawab. Kalau saya sudah lempar. Aduh. Ya. Bisa nggak mati? Ini Faris. Batuknya dulu. Jangan kayak orang mau nangis ngomongnya. Anak-anak seluruh dunia. Oke. Dapat sumber budgeting dari Corona kau ya. Dari Ya, lo kesini ya. Kadang begini kalau tersedak bak. Udah. Iya. Ini COVID berarti. Udah. Cok.